Siema! W dzisiejszym odcinku pokażemy wam dwa Skyline R32. Żeby nadążyć nad YouTube'ową modą, następnym razem wybierzemy aż 4 samochody. A teraz tak poważnie. W dzisiejszym odcinku pokażemy wam dwa Skyline R32, sedanie oraz coupé, gdzie poznacie ich różnice oraz poznacie dwóch braci, którzy są właśnie ich właścicielami. Ha, zapewne zaraz powiecie. Co? Nie było ich przez pół roku i nagle wrzucają film bez żadnego wytłumaczenia? Właśnie tak, wrzucamy film ze Skyline'ami, a w zanadrzu mamy nagrane jeszcze mocniejsze materiały. Także zapinaj pasy, bo wracamy z regularnością dodawania filmów. Są już z nami Mateusz i Sebastian. Siemanko chłopaki. Siemano. Siemano. No i od razu przejdźmy do rzeczy. Co my tu mamy? A więc jest to Skyline R32 Coupé, pakiet stylistycznym Type'em, 2.0 turbo. To jest Skyline R32 w sedanie, wersja GTS 4, czyli z napędem na 4 koła. No i dobra, Sebastian, od razu jak masz mikrofon, to mi powiedz, czy to jest auto sprowadzone z Japonii? Tak, sprowadzone z Japonii w 2019 roku. W sumie w automacie, a miałem zamawiać kupetę, a że miał go w garażu, także zdecydowałem się, że biorę go i tyle. Okej, czy on już był sprowadzony w Polsce i go Tak. kupiłeś po prostu tutaj na miejscu? Dokładnie, był na miejscu. Czyli nie musiałeś czekać? Tak, Powinna- zdecydowałem się, że biorę go, bo był w garażu, także nie musiałem zamawiać kupety. No nie? A jak swoim, Mateusz? A więc tak, siedziałem sobie w Ameryczce, no i już tam długo planowałem zamówić Skyline R32 w Coupé. No i szukałem. Po 3 kwotach stwierdziłem, dobra, to jest to. Transport jakoś 3 miesiące trwał. Potem walczyłem z biurokracją, żeby go zarejestrować, bo w Polsce mamy przepisy, jakie mamy. No ale oboje tutaj, jak możemy zauważyć, macie żółte blachy. Tak, są to zabytkowe pojazdy. Mhm. Dlatego trzeba było powalczyć trochę. Czyli była jakaś tam walka biurokratyczna z zarejestrowaniem tych samochodów, Oj, tak? była. I to długa batalia. Ale Sebastian, ty masz dłużej samochód, nie? I wcześniej chyba jeździłeś na białych blachach. No jeździłem na białych, tam w sumie też był problem z rejestracją, z pierwszym przeglądem, no bo nie każdy chciał się tego podjąć. No a jak odbierałem brata ze Stanów, no to niestety panowie policjanci z grupy Speed nas dorwali, no i dostałem mandacik za lampy. Także zdecydowaliśmy się zrobić auto na blachy klasyczne, żeby Tak, żeby ich nie modyfikować, żeby nie mogli zostały się takie, zabawić jak z są. mandatami. No i w rozumiem. sumie tyle, nie? I ciężko było wam zarejestrować go na żółte blachy? W sumie moje nie, bo mój był jakby już zarejestrowany, także ja po prostu pojechałem na przegląd, no i w sumie tyle. I potem czekałem tylko na decyzję konserwatora. No, ja miałem trochę więcej zabawy, ponieważ musiałem przetłumaczyć papiery z japońskiego na polski, wszystkie certyfikaty eksportu i tak dalej. No, było z tym dużo zabawy, no ale w końcu się udało i czekałem na decyzję jakieś 2 miesiące. Więc chłopaki, powiedzcie mi jeszcze, jakby ktoś z widzów chciał zarejestrować samochód na żółte blachy, to jakie są teraz wymagania, jakie są wymogi? No to jest to zależne od miasta, w każdym mieście jest różny wiek pojazdu. W Krakowie, no my załapaliśmy się na 30 lat. Czyli jeszcze te poprzednie przed tymi zmianami, tak? W styczniu weszły nowe te przepisy i już jest chyba 35 bodajże, nie chcę wprowadzać w błąd. Jasne. W jakim wieku są wasze samochody? No mój jest z 89 roku, No a mój z 9.2. Czyli takie dziadeczki już trochę. takie troszkę dziadki, ale się trzymają. Z racji, że jest was dwóch, musimy omówić najpierw jeden samochód, potem drugi. Więc proponuję, żebyście zagrali w kamień papień, który omawiamy pierwszy. Let's go gambling! I can't stop winning! Mówiłeś mi, że to jest rocznik 8.9, tak? Tak, dokładnie. I wersja GTS 4? GTS 4, czyli z napędem na 4 koła. Okej, i on się różni w porównaniu do tego samochodu, który mamy obok, czyli w coupé. Tak, bo brat ma w napędzie na tył, tylko. Okej. I to jest ten sam napęd, który był na przykład w GTR-ze? Tak, bo cały zawias z przodu jest taki sam jak w GTR-ze. Czyli w sumie napęd tak samo jest dopinany jak w GTR-ze, to jest ten system Atessa bodajże. To nie jest fajne, bo to na mokrym potrafi na kontrze, jak się leci w zakręcie, dopiąć w przód i nagle wyciąga cię w drugą stronę. Także można wsadzić komputer, w którym można sterować, zrobić na przykład stały napęd, tak jak w Subarce, na przykład 50-50, 30-70, albo zrobić sam tył. A tak to on sobie jakoś dostosowuje sam On rozłożenie... reguluje, kiedy ślizgną mu koła, to dopina do 50% Rozumiem. napędu na przód. Czyli bokiem też może polecieć. I lata. Okej. Dobra, jaką mocą jeszcze możesz się pochwalić od razu na samym początku? No na razie dysponuję mocą 212 czy tam 215 koni, jak to tam wyszło z fabryki. Bo Czyli taka jest, seria, ale byłeś na hamowni? tak, to jest postawione teraz na EcoMasterze Blacku, także na razie jest seria, no a potem zobaczymy. Jakieś plany na więcej? No na pewno plany są na więcej, troszkę więcej. No i na pewno są plany na zmianę skrzyni Troszkę, na czyli manualne. 600? Nie, no tak pod 300. Okej. 300, może 300 plus, no i
Swap skrzyń na manualną z GTR-a. Czyli Rozumiem. żeby było też napęd na 4, żeby zostało tak jak z fabryki. Póki jeszcze masz, no to co możesz powiedzieć o tym automacie? No, on żyje swoim życiem. Jak Jeśli- każdy starszy automat japoński, nie? No dokładnie. W sumie niby się zepsuł, a w sumie działa, tylko no, trzeba mieć patent, żeby go odpalić, tak żeby skrzynia nie działała na jednym biegu. Także są uroki starego automata w Nissanie. Okej, No. czyli raczej nie polecasz. Jak do jazdy, tak na krótkie odcinki spoko, bo nie trzeba się pierniczyć z tym, ale tak żeby było więcej frajdy, no to ten manual jak najbardziej. No to jak już jesteśmy przy boku auta, powiedz mi, co to są za koła? No to niestety japoński racing, Japan Racing. No Czyli ale w koło sumie- japońskie. Koło japońskie, powiedzmy. Nie, no ale w sumie jest spoko, dopasowane bez dystansu. I jakie to są szerokości? To jest 9 cali, Mhm. 17. No i opony z takim powiedzmy lekkim naciągiem, żeby to się w miarę tak I spasowało opony z widzę, napędami. przód i tył są takie same, 245, Tak, dokładnie. 40, tak? Chyba widzę. Tak, przód 245 na 40, 17. To przejdźmy od razu na tył, bo tu widzę, że najwięcej chyba działałeś. Spoiler, on był seryjnie taki? Nie, on niestety wyglądał jak typowy dziadkowóz, z przodu też był inny zderzak. Czyli nie miał w ogóle spoilera. Tak, tu była normalnie tylko pusta klapa, także to dołożyliśmy, to spoiler jest jakby z Pandema, Mhm. z pakietu Pandem, no z tymi wspornikami. Tak samo z przodu dołożony zderzak z wersji a la GTR bez wlotów, żeby wyglądał po prostu lepiej, no nie? A lampy są seryjne, zostawiłeś? Lampy seryjne, seryjne. I one takie przyciemnione są? Bo takie delikatne... Tak, bo niektórzy robią na przykład te boki w kolor auta, żeby wyglądało jak w wersji u brata, jak z kupety. No ale no, nie chciałem tego ruszać, bo wygląda to dla mnie spoko w sedanie, także zostawiłem tak jak jest. Rozumiem. I wydech. Co zrobić z wydechem? Wydech końcowy, puszka końcowa przelotowa, Mhm. jak na razie. No i jest na razie przyjemny. Okej, czyli troszkę sobie tam Troszkę mruczy, tam tak? coś tam mruczy, coś tam piernie czasami, zależy jak mu się uda. I to jest silnik, mówiłeś, 2.0, tak? To jest taki silnik jak u brata, RB20D Mhm. na jednej turbince. Daje radę? Daje radę, na mokrym można się przejechać fajnie, Mhm. na suchym też pociągnie. I powiedz mi, wspomniałeś przed chwilą o dokładce z przodu. Tak, no to zderzak jest a la GTR, no i dokładka tak samo jak wsadzają do GTR-ów. Mhm. I jeszcze niektórzy chcieli, żebym wsadził dokładkę pod dokładkę z Laguny. W sensie taki, wiem, taki gumowy jeszcze Dodatkowego wystający, jakby lipa, rozumiem. tak, żeby po prostu nie rysować tej dokładki, no nie? Intercooler. Mm, Seryjny? Nie. No bo widzę, że jest taki Wsadzony, większy, ale- nie? Wsadzony, ale tylko jakby z rulą z jednej strony. Tam baliśmy się, że nie będzie dało rady zrobić na nim mocy, ale o dziwo jest ok. Także zobaczymy potem, jeśli będziemy robili na te 300 coś, czy nie trzeba go będzie wymienić na podwójny. Rozumiem. Także I jakieś plany jeszcze na zewnętrzne, że tak powiem, modyfikacje? Myślałem o lampach, są takie fajne LEDowe z Niemiec, ale Ale na tył czy na przód? naprzód. Okej. Takie fajne LEDowe z takimi paseczkami, ale to zobaczymy, czy to wyjdzie, bo to jednak troszkę tam kosztuje. No wiem, rozumiem. No i może wydech, ale to tam też wyjdzie wszystko po prostu. Ale wydech to chcesz całą jakby przebudowę zrobić, tak? Wydechu, Tak, żeby układu. po prostu inaczej to brzmiało, żeby go jakby, nie wiem, no ale żeby to lepiej oddychało, lepiej brzmiało, żeby się tak nie dusił, no nie? No to dobra, to jeszcze mi się rzuca jedno w oczy. Co to jest za znaczek? To jest Bo znaczek Nissana nie przypomina. Skyline'a. A Okej, nie tak jak niektórzy mówią, że to jest znaczek Renówki i otwiera mi się nóż w kieszeni. ale bo to jest tak samo jak na przykład Nissan Sylvia też ma swój taki znaczek, Tak, nie? tylko on ma bardziej chyba, wydaje mi się, że on ma bardziej Taka kanciasty. S-ka, no. No i tak samo u mnie jest środek eski jest czarny, u brata jest czerwony. No i on ma jakiś taki większy jakby ten znaczek na środku, tak mi się wydaje. No tak się rozszerza trochę bardziej, nie? Mhm. Dobra, Sebek, no to jak już przy przodzie jesteśmy, to otwieraj machę i pokaż, jak to tam wygląda pod machą. I tu już widzę, że coś tu było robione. Wspomniałeś, że był robiony EQ, czy Tak. że założyłeś EQ Mastera. Co jeszcze możesz powiedzieć pod maską? Czy coś zmieniałeś, robiłeś? Moc jest taka sama, to już wspomniałeś. Co jeszcze wymieniłeś? Jest wsadzony zawias D2 Racing. Mhm. Tak, widzę regulację twardości tak, tutaj. drogowy z regulacją twardości. Mhm. Blow-off, no to wiadomo, bo tam jak na EQ Masterze wystroiliśmy, także to... I ładnie nie było brzmi sensu. jakoś, tak? Wiesz, tak, tak fajnie coś tam typowo? sobie piszczy. No i w sumie co? Ten intercooler, tam jakiś rozrząd, pompa wody, bo niestety jeden gościu tak zrobił, że pompę zamontował, że ją wykrzywiło i mi ciekło. W jaki sposób wykrzywiło? Tak dokręcił, że ją wygięło i ciekło. Aha, że tak przykręcił mocno, że aż ją wykrzywiło całą. Tak, dokładnie. Także Dolot masz seryjny, bo intercooler Tak, jest seryjny. zmieniony, ale... seryjny, ale tutaj po prostu do tego jakby, nie wiem, tam się puszczali, no nie? Mhm. Tą rurką. Także reszta na razie została seryjna. Także myślałem o kolektorze ssącym, no ale to wyjdzie w czasie, no nie? Mhm. Że to się po prostu uda zrobić. Ale planu na sprzedaż nie masz raczej, nie? Nie.
Bo Tak tam było. miałeś chwilę takie... Był plan, bo mnie zaczął denerwować, ale na razie jest okej. No to na razie oby zostało. jak najdłużej, no bo jak wiesz, no macie unikaty, No że tak nie, powiem, w dlatego Krakowie, już które jak- się rzucają w oczy, nie? Tym bardziej jak brat teraz kupił, to nie wypada sprzedać. Dobra, Sebek, no to zamykaj machę i przejdźmy do środka. Dobra. Jako, że to jest sedan, 4 drzwi, to musi być wygodnie. No i opowiadaj. Po pierwsze widzimy ten automat, o którym No wspomniałeś. tak. Czy No radio, to jest, radio jest- to chodzi z Japonii bezpośrednio? Tak, to jest z Japonii. A gada jest, po japońsku? Gadało, tylko że coś się mu zepsuło i na razie nie działają płytki, ale jest zmieniarka na 12 płyt, także wszystko jest z Japonii. Czyli taki rarytasik japoński. Dokładnie. No i opowiadaj, co my tu mamy? Jakieś ciekawostki? Widzę, że fajnie w ogóle masz tutaj pod kierownicą zaznaczone biegi od automatu. Tak, dokładnie. Fajne miejsce w ogóle takie nietypowo. Na pewno mamy szyby bezramkowe. I z tyłu tak samo? Tak, dokładnie. Full elektryka, także składane No i elektrycznie powiem Ci, lusterka. że kanapa jest taka mięciusia, taki tapczan. Mięciusia. Z tyłu można się fajnie przespać, jest jak w taksówce. Także można by było kogoś wozić. Na głośnikach widzę, że tu masz jakieś pro. Tak, jest jakieś nagłośnienie, tylko właśnie nie zagłębiałem się w co to jest dokładnie, ale no może kiedyś. No i jedno, co widzę ważne, jak na auto z 89, tak? No to widzę, że tam masz sterowanie elektryką wszystkiego praktycznie, Tak, nie? elektroniczne lusterka. No jak na auto z tych lat, no to chyba to jest fajna No, ciekawostka, jest fajnie. nie? A i ma skrętną oś tylną, bo tego zapomniałem dodać, tak samo jak u brata. A co to są jeszcze za przyciski? Bo tu masz jakiś power i hold. No Więcej właśnie, mocy? właśnie ten power to jest to, co musi zaskoczyć, żeby skrzynia działała, a nie została na jednym biegu w trybie awaryjnym. Okej. A hold to szczerze nie używałem, ale to mi się wydaje, że po prostu Trzyma bieg zostawia może jakiś na coś? biegu, tak mi się wydaje. Rozumiem. Że po prostu nie zmienia biegu, tak mi się wydaje. No i w sumie co, no tak to co? Takie podstawowe pierdółki i tyle. To teraz przejdźmy do Mateusza. Mateusz, powiedz mi, czym różni się twój Skyline od Skyline'a Sebastiana? O, jest bardzo dużo różnic. No to co, może zacznijmy od tego, że mój jest w napędzie na tył. Jest w wersji coupé. Pierwsze, co się rzuca w oczy na pewno, to są o wiele dłuższe drzwi. Pakiet type'em, czyli tak, mam dość nietypowy zderzak, bo z halogenami, jak widać. Są jedne środkowe Ale jakby, masz a takie drugie jakby, zewnętrzne. właśnie, podzielone, ale one da się je odpalić obie naraz? Nie da się. Mogę mieć jedne lub drugie odpalone. Są koła w sumie takie Koła, jak... co to są za felgi? Skyline brata był na tych samych felgach. To Czyli są to są felgi seryjne. GTR-owe. Z przodu mam laczek 2.05, a z tyłu jest 2.25. No bo to nie czterobód, tylko tył napęd, także A hamulce? Tak, to Co to są za tarcze w ogóle z z przodu? przodu są z 300 ZX-a. Okej. Czyli masz Prawdopodobnie. zmieniony zacisk na większy? Tak, jest większy zacisk, jest czterotłok. Mhm. Z tyłu, no to co się pierwsze rzuca w oczy, no to jest wydech HKS-a Wielki oryginalny. Mhm. Wielki wyfuk, 3 cale przechodzące w 4,5, ale z przodu jest coś mniejszego, ale to jeszcze będzie do przeróbki, także tu się jakoś nie zagłębiałem w to. Lampy też widzę, że się różnią na pewno między wersjami. Tak, lampy się różnią, no jak wiadomo w kupę są ładniejsze. Ładniejsze, ale nie mów Sebkowi. Cicho. No co, trzeba będzie, nie wiem czy zostawię, ale A czym chyba się różni, bo tam jest GT4, tak? Było wersja S4? GTS4, a ty masz GTS-T. Tak, GTS-T to jest wersja po prostu coupé z turbiną. W sumie I to silnik jest ten sam dokładnie co u Sebka, Tak, tak? RB20D. No tylko różnica jest to, że ja mam manuala i tył napęd, nie? Mhm. A mocowo? To tak samo jak u Sebka, bo tam Sebek chyba wspomniał 215 koni? Seryjnie jest 215 koni, ale no ile tu jest, to nie wiem, nie hamowałem go jeszcze, a jest trochę pomodzone. Takiego go sprowadziłem, no i muszę dłubać na razie, nie? Doprowadzać go do A stanu. miałeś okazję prowadzić z Sebastiana samochód? Tak, miałem Jest parę jakaś okazji. różnica?
mulasty, jest strasznie automat. Mhm. W manualu jest lepszy feeling jazdy i tak dalej. No i też mam Hikasa z tyłu, czyli tylnią oś skrętną. Okej, czyli tak samo jak Sebastian, Tak, tam, że dokładnie. to do 2 stopni może się wychylać. Dokładnie. Dobra, to otwieraj machę Dobra. i, Pump the hood. i pokaż, co tam jest. No i wygląda podobnie jak u Sebastiana, prawie że 1:1, tylko widzę już od razu jakiś gigantyczny stożek. Tak, jest wrzucony stożek z Blitza, jest włożony komputer Apexi do sterowania powietrzem, a reszta to jest póki co seria. W planach jest przełożyć kolektor, żeby był clean look i tak dalej. To dobra, to jako, że ty masz auto jako świeże, Mhm. świeżej niż Sebastian, Sebastian już tam zdążył trochę zrobić, to jakie są twoje plany na ten samochód? Oj, planów jest dużo. Na pewno moc pod 350-400 koni, tak żeby nie trzeba było, O, to więcej niż Sebastian. no, Sebastian 300 mówił. młodszy, głupszy, wiesz, bardziej szalony. Okej. Ktoś musi mieć tą łatkę w rodzinie. No co, clean looka chcę pod maską zrobić. Na pewno trzeba będzie turbo zmienić, wiązkę zrobić nową, w komputer wsadzić. No i co, no pod maską chyba tyle, nie? Na razie chcę A go z zewnątrz? doprowadzić. Z zewnątrz możliwe, że jakiś karbon wleci. No nie A wiem, felgi? zobaczymy. Jakie planujesz? Felgi planowałem wrzucić worki D9R i 17. Chciałem 18 wpakować, no ale zrobiłbym stensowóz, musiałbym go obniżyć i tak dalej, a nie chcę psuć. Nie będziesz go obniżał, prostu- będzie tak jak jest teraz. Tak, tylko na 17 z lekkim balonem. No i koło trzeba wypchnąć trochę, bo, że tak bo jest powiem, taki zassany. siedzi w środku. No No. i bardzo możliwe, że wlecą po prostu boczki z GTR-a, żeby było szerzej. Okej, czyli No, masz ale na to- myśli błotniki z przodu. Tak, błotniki z I one przodu są z jakieś GTR-a. szersze? Są szersze troszeczkę. No to też koło musisz mieć szersze. No tak. Albo no, dystans. To się zrobi. Mhm. Dystansu bym nie chciał, bo wiadomo jak z dystansami, jest różnie. To ja mam jeszcze do ciebie takie jedno ogólne pytanie. Czemu akurat Skyline w wersji R32? Wiesz co, na początku chciałem S14A, prawie mi się udało RX-7 kupić, no ale finalnie... No ale to wiesz, wielki rozstrzał. RX-7, wiem, no. S14, Skyline, no to wiesz, To jest- 3 różne samochody to można by jest dość powiedzieć. duży nie? rozstrzał, no każdy jest jakby jednym z moich marzeń. Okej, czyli to jest jedno z aut, które chciałeś mieć, akurat, że się trafiło na to, że było dostępne, to wybrałeś to. Tak, wiesz co, i też po prostu, jako że brat ma R32, to stwierdziłem, że wezmę R32, to też jakby zacieśniło nasze więzi. No tak, jak stoją dwa takie na Tak. podjeździe, no to fajnie to wygląda, nie? No i robi robotę, nie? Mhm. Gdzie masz braci ze Skyline'ami, nie? No tak, oczywiście. No. Na Kraków jesteście na pewno znani, jak wyjeżdżacie na 2 Sky'e gdzieś na miasto, nie? Oj, masakra, z Carspoterami to jest... Dobra, to zamykaj machę i przejdźmy do środka, tak jak z Sebastianem. Mateusz, to opowiadaj, czym się różni. Widzę, tu masz kilka japońskich gadżetów więcej niż Sebastian. No, coś tam jest, nie? Pierwsze co, no to czujnik boostu z Apexi, jest turbo timer HKS-a, tu masz ten kalkulator Apexi, I co to którym robi? możesz sterować powietrzem i tak dalej. No, to jest coś chorego, ja tego nie ogarniam, wiesz. Japończycy to ogarniają, ja nie. No i co, jest dołożone Czyli jak radio, masz jakieś równanie matematyczne, to sobie wklepujesz Tak, tutaj dokładnie. i rozwiązuje. Rozumiem. otwiera się, pyk, kasetkę możesz sobie O włożyć. kurde, to takie... I co, no latają takie stateczki, różne rzeczy, możesz sobie zmieniać tryby, jak Trzeba I- pipczy tu. Pipczy, właśnie to jest to, że jak masz kluczyki wsadzone do stacyjki i masz otwarte drzwi, no to pika. Jest klima automatyczna. U Sebastiana chyba klimy nie było, nie? Nie, u niego nie ma automatycznej. No i Jest tutaj klima, masz, ale widzę nie jeszcze automatyczna. jakieś dodatkowe... Aha, Tak, to są te... halogeny. To są, właśnie. aha, i masz na 2 i masz na 1. To Tak, jest dokładnie. ten środkowy albo zewnętrzny, nie? Mhm. Nagłośnie nie widzę, że masz inne niż Sebastian. Tak, jest wrzucony Alpine DDD Drive. Masz jakiegoś pilota od czegoś? To, Tak, to on jest od radia. od radia. No, kurde, to Także możesz to sobie siedzieć jest- z tyłu i zmieniać nuty z dziewczyną, tak? Dokładnie. Ułożenie na kierownicy. Widzę, że wygląda identycznie jak u Sebastiana, Jest więc tu to na samo. wersjach się nic nie zmienia. Nic się nie zmieniło. Masz mniej przycisków po prawej stronie, bo nie masz szyb z tyłu otwieranych. Ale jest to samo, czyli elektryczne lusterka, bezramkowe szyby i full automatyczne te szyby, także dość przyjemnie bym powiedział. No i fotele i kanapa też się chyba różnią, nie? Tak, mam inne obszycie. Te są bardziej takie twardsze, Sebastian ma taki tapczanik. No to ja was wymęczyłem pytaniami. Chodźcie, przejdziemy teraz do pytań od widzów i oni was wymęczą. Mam nadzieję, że tym razem ciekawymi pytaniami. Dobra, to teraz lecimy z pytaniami od widzów. Sebek, pierwsze pytanie. Ile pali? Od 16 do 22. Oj, nie wiem, ile wlejesz, tyle spali. Czemu panowie wybrali najbrzydszą generację? A jakiego koloru jest twój Skyline? Nie no, ja myślę, że każdy ma własną opinię i mi się R32 na przykład najbardziej podoba.
i R34. R33 na przykład bym nie wziął. Czemu akurat ten model i jak wygląda sprawa z naprawiami bieżącymi? No najbardziej mi się podobał, w sumie w sedanie też myślałem, żeby wziąć, no a z naprawami, no jak u Piotrka na przykład, on ogarnia na przykład jak dorwać które części i gdzie, także nie ma problemu. Tu mnie się dopiero zaczęła przygoda, także ciężko mi się wypowiedzieć na ten temat, no ale trzeba trochę pokombinować, żeby znaleźć części i tak dalej. Czy da się legalnie zarejestrować na białe blachy? Musi być odstępstwo, bo mam krótki win i kierownicę po prawej, a że on był przed 9.5 rocznikiem, także mogłem mieć 2 odstępstwa. No tylko mieć ten pierwszy przegląd, żeby ktoś się po prostu tego podjął. Jakie uczucia towarzyszyły Wam podczas pierwszej jazdy swoim R32? Może Mateusz? No to powiem tak, no banan na pewno taki na twarzy, że masakra. No i co, no jest to spełnienie marzeń, jeszcze w tak młodym wieku tym bardziej. Czy Sebastian w końcu zmienił radio, czy nadal ma stacje japońskie? Tak brzmi pytanie. Mam to i to. Sebastian lubi kanały japońskie. O, to jest świetne pytanie. Ile poszło drutu na spawanie kielichów? Nic. U mnie jest bardzo zdrowa buda, także praktycznie w ogóle rudej nie ma. Czyli zdrowe auta. Jakie plany na modyfikację silnika? Tu Sebek wspomniał, że planuje okolice 300 koni, Mateusz wspomniał, że jest trochę bardziej świrnięty i chce trochę ponad 400, więc tu mogę odpowiedzieć za nich. Czy Fordor nadaje się na Ubera? No kurde, jak nie siedzisz za mną, to raczej tak, bo za mną nie ma miejsca. A ogólnie sporo jest miejsca z tyłu? Ogólnie miejsce jest ok i jest bardzo wygodna kanapa, także jak najbardziej polecam. No jeśli kogoś stać na takiego Ubera. Ostatnie pytanie do całej ekipy. Kiedy jakieś nowe ciuszki wlatują na sklep? O tym dowiecie się nie wiem kiedy, ale w przyszłości. Więc na razie nie zdradzam. Uporaliśmy się ze wszystkimi pytaniami. Tym razem o dziwo pytania były całkiem niezłe. Ja wam chłopaki bardzo dziękuję Dzięki. za to, że mogliśmy poopowiadać o waszych samochodach. A wam dziękuję ślicznie, że zostaliście do końca. No i czekajcie do kolejnego odcinka, bo tam również szykujemy dla was coś fajnego. Siema!